Zoo na, peb los noj mov ntawm a cas Xab. Yawm kuj yawm mas. Yog me tub me xeeb ntxwv ces tsis kam li os. Yog txiv kom hlob quas npua tsis kam li ntag. Nej mas qab siab os niam. Tos xuv tias xuv tsum ua yawg. Ho tus no yog Super Zab. Super Zab thiab Super Xab yus dej kas. Ho npias ob no peb niag no noj mov, tsam no lawv xav tsawv. Ho npias noj ntses qe kib. No yog Xab lub tsev, Xab lub tsev, Xab nyob ib leeg. Xab poj niam nyob tim Mes Kas, ho Xab niam lawv nyob puag pem Mej Xos, lawv muaj ob lub tsev. Xab cov me nyuam nyob pem tag, ub no Xab lub tsev na khej. Hauv no muaj ib tsum nyob hauv tsev no thiab. Tus no yog Xuv thiab ua tus nram tso liab no kuv tsis paub lub npe. Ua movie tab sis kuv tsis paub lub npe. No yog Xuv, no yog lawv noj mov tsev. Ces nraum zoov lawv haus npias, noj mov tas pab no nraum zoov. Das las tag nrho. No nrog Xuv tham. No peb kom yuav ua ib zaj movie, tus niam ej, peb ej ob tug. Xuv mas txawj tham tshaj plaws. Noj mov Xab tsev no no. Ua tso nej mus saib Xab tsev no no pug no. Muaj peb hoob txaj. Tawm no nraud muaj ib lub hoob nab nyob nraum zoov tsaus ntuj tsis mus. Ntawm no Xab lub hoob qhua. Ho tus poj niam nqa nqa khoom no yog Super Zab tus. Tsam no sab sab es khawm tiab no na. Thaij neem ib hnub sab sab es cia li. Thaum mus tsev ces zoo no, thaum tuaj mas zoo nkauj ntxiag, tsam no mas tus ntawd pawv. Khwv mab daum mab yam ha. No yog Zab poj niam, Super Zab tus poj niam. Qhov ntawd pawv yom. Hmo no lawv pw ntawm no, tag kis peb sawv ntxov mus tsev. Ntej. Tuaj txom mus thawj ua zaj, koj thiaj li tau nyob tau tsaj. No ces zaum leej saum tooj. Zaj nkauj tshiab tom ntej yuav tawm. Ua zaj nkauj no tshwj xeeb os. Zaj nkauj no mas muab rau Zab thiab Zab tus hlub. มันกล้องมาเดียวกันไง ถ้ามุมกล้องนี่ไม่เห็น ถ้าเห็นแค่ Zab นี่ Kuv cas hu zab qhov diav, tes moos koj nej mas mas thab kuv qhov ne. Koj cas vam ntaus no, ntaus mas. Tsis ntaus. Nyob rooj no ces tau ua qhab ntshiab li lawm. Ntxov tuag, ntxov mus thawj thwm, thiab tsis tsw lwj ua tsis. Ntxov tuag, ntxov mus. Pheej, xav lam qhov thiab, mej yam yus nais loj pais ne, xav nyob ntiaj teb no es nug no no, yog nyuaj siab es ntxov tuag ntxov loj. Ntxov tuag ntxov mus ua lav voos. Pw chaw zeb rau. Nej txhawj los, lub tsev muaj xuv thiab kuv ob leeg na, nej txhawj, lub tsev no muaj, nej txhawj. Hoob nab muaj ob lub hoob na, yuav tso hoob nab Meskas sab hauv, hoob nab tas pas thej sab nraud na. Los txog no txhawj. Yog lawv muaj ib lub dab tom pas tshooj hnyav hauv thiab lawv tsis txawj tawm tuaj. Li ntawd na, thaij ntev tsam nej laj saib, thaij no xwb mam sib ntsib dua lwm zaus, nyob zoo nej os. Ua tsaug nej pab los saib nawb.